come back, hon. Come back, Rina. Take your time, Thelma. You can't go there, Rina. Mommy, close the gate. Hi, hon. Ruby calling you. Mẹปิดประตูออกมาได้easy Stella easy You stuck. You can't go up there. Don't try. ยังคิดว่าเพิ่นสิไปได้อยู่ What are you thinking, hon? She want to go up there. I close the gate. Hi, Rina. Oh, she saw the dog over there. เห็นหมาแล่น้ำถนนแต่ว่า she stopped and watching. Where you going, hon? Huh? Don't be too nosy.Nosy แปลว่าอยากรู้อยากเห็นค่ะ You want to tell mommy something? Huh? You saw something? What? What over there? มาฟ้องแม่นี่คือการอ่านbody language ค่ะพี่น้องสื่อสารกันบ่ได้เฮาก็อ่านภาษากายเรียก body language Hi, hon. What going on? Too much snow? Huh? You can't go up there. เลียนเขาเลียนออกกันนะ Come on, Rina.ดอกหญ้าก็สวยไปอีกแบบค่ะยังแดนแบบกะกากลัวๆว่าท่านได้ชินหิมะสาวน้อย Be careful, hon. Come on, Rina.
Good job. You to let us know?วันนี้จะปิดประตูค่ะเดี๋ยวเพราะว่าถ้ามาเพิ่นรุดเข้าไปฟังพุ่นเพิ่นสิย่านเพิ่นแล่นลงสาค่ะย่านมืนปิดประตูปิดเกตเรียบร้อยค่ะข้ามบ่ได้สิไปได้ฟังพุ่นแล้วก็แล่นเล่นอยู่ในฟังนี่ค่ะหิมะตกก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องI don't. Park right here, Will. No? Straight? Yeah, park there straight, yep. Stop. Lift the bucket. Okay, yeah, good. No, park right there. Okay, that's it. Drop the bucket. Let it touch the ground. Okay, that's it. Now off. Wait. I'll get you getting off.